Luka bung 2 chang 7-a mi hei ditna tak em ka ta chu. Ni lo ding a nih. Hi chang ei bai hang hne tu tak. Ei ditna tak kong tiem ding. Chun nau a tir a, nau pasal a nei a, chun puonin a tuom a, khuolbuka an inleng ve naw leiin, ran bu pekna thlenga an zaltir a. A thu thienghlim ei tiem chu Lalpan ei renga chan seng thu mun sawm khat pek raw se. Mari hi nunghak thienghlim Jerusalem tam tak chu man ti. Nunghak thienghlim ngai ta, inrai ta, nau pasal Isai ziekin lo hril lo kha. Nunghak thienghlim tam tak chu um ding a nih. Ana chu nunghak thienghlim tam tak um ding laiin, Mari hi a vantirkohaiin a kuoma thu an hril hnuin chang 19 en chun, Mari ruok chun thu po po chu a lungrilin a ngaituo a, vawng zing a ti ei hmu a. Nunghak thienghlim tam tak um ding laia, amiruokchu thu chu tisa hung chang a, Isu naute hung pieng ding, kha hung pieng ding naute kha, a kuoma, Isu kuoma Pathien thu hril sawm thei ding mi, Isu kuoma chanchin ṭha, um dan mawi le kal chawi dan ding le nu le pa insa dan ding hai dam, Pathien ṭit dan ding hai dam inchuktir sawm thei ding mi, lungrila Pathien thu ngaituo zing, vawng thei, vawng zing thei ding mi chu Mari naw hi chu a um naw chu ning a tih. Nunghak thienghlim tam tak chu um an tih. Amiruokchu chuonga lungrila ngaituo zingtu le vawng thei zing ding chu kuoma chun, Mari kuoma chun Pathien thu chu, Isu pieng ding thu chu hriettir um a nih. Hi taka khawmin sermon ropui tak chu a fe a nih. Sie hre ngei tih, tieng pang kha. Vawisuna nu le pahai, nau Lalpan a pek cheu a nih. Ana chu nau malsawmna pek cheu, zu la dam thei am, rukru la dam thei am, den rai la dam thei am. Isu ruok chu nu Mari chanchin ṭha la dam thei a nih. Pathien ropui raw se. Kum 12 a hung ni hnung khan thu inchuktir thu a ngaithlak ṭan nghal ti thu ei hmu a ni kha. Vawisun i nau nunghak, i nau tlangvalhai, ieng thu am an ngaithlak tak a ti hi question lien takin hung fe sien la ka nuom a nih. Laka tieng panga fe, sie reng tak i hril nuom a tam a nih. Sun le zan hin, zan iengzat lam lak an riek ding. Joseph le Mari inhawl chu inrai cheu pawm Bethlehem tieng an fe a ti chu Bible-in sawt kan zui a ziek a la chu. Lam laka nau hasa tuor ta zing bawk. Nau pasal te ni lei khan nau pasal neihai chun an mi sir nawk nawk. An mi ṭham a na bik. Nau hasa tuor lai ding chun a na bik a nih ti dam kha ei hriet a. Mari chu chuong khawm chu tuor ve nawk nawk a tih. Mihriem vena, hnuoi ṭawng siphura taka Isu pieng a, hnuoi ṭawng siphura taka nau hasa van dinga, tuor dinga Lalpa ṭawng sie zela sisa mi kha Mari chun a dam naw bik ding an ṭha. Inhawi mawl chu dam naw ding ti chu hriet chieng sa a nih. Hrietthiem thei Lalpan ringna mi ṭhangpui thar raw se. Mari le Joseph-in Isu Krista hi hi ba Bethlehem-a an inpiengtir ding hmain, Galili rama hin Isu hi pieng ding hin chu an lungril chun ngaituo ve tho an tih. A san chu inrai ta, nau pasal nei ta ti lai kha Bethlehem-a pieng ding a nih in naupa hi ti hi Lalpa thu an dawng tlat naw nih, an dawng tlat naw nih. A nau a pai ṭan lai chun, thla khat, thla hni, thla thum a ni lai vel chun, Mari le Joseph chun an nau pai chu, nau tuomna ding dam, puon puk ding dam, a piengna ding dam, a pu hin a pi hin phuk sien la ti dam, a khuo dam khan an nupa chun suongtuona tam tak chu an nei thei. Amiruokchu nau an nei tawng ṭep a, an lungril ngaituona, an suongtuona po pohai chu hung tlawmin, mani khuo tina khuo senga, mani khuo senga fe dinga thu Kaisar Augustus chin hun lai chun thu hung suok ta tlat. Mari ruok hi chu Juda mi, Juda rama um a ni naw lei hin, a pasal Joseph hi chu Juda mi a, Juda rama seilien a ni leiin, a piengna khuo, a seilienna khuo a pasal chu fe a ngai. A nuhmei khawm chun a zui a ngai ta tlat. A san chu Juda rama Bethlehem-a Isu pieng dinga hrila lo um kha a hung puitling thei ding chun Kaisar Augustus thupek chun mani khuo senga i fe ding ti thupek hung ta tlat, census an ngai. Khataka lampui an fe lai dam hi ngaituo chun chu, an pahni ṭhung a ta, a pasal hi bieng a ta, a nuhmei bieng a ta, a nuhmei phing khawm hi tuoi tuoi el rawi mei hrim. Joseph hi a va ring um di aw, voi khat khawp a ni mei, pawt ṭhat naw ni chu. Naupai lai insum thei tak. Pai ṭha nei ni hai chu chu. I pasal nei hma ni zam i ngaizawng lo nei ta le chu chu ka play ta, chu ka play ta, chu ka thim ta ti hi ni to fawm lem ta. Chanchin Ṭha inkaitu tla nu le pa hi chu ei va vang awm te. Kei a hriltu ngei khawm chu khawm chu ka ni ve tho. Thin chuong lo. Ei va vang awm te. Ma Joseph hi chu a pasal a nuhmei haw chu a pawl ṭha. Mi tam tak chu nunghak laka an inhril che thei a. Mi tam tak chu tlangval laka an inhril che thei tho. Hi taka Bethlehem an tlung ding hi a ropui ka ti hle. Joseph le Mari inkar a ropui ka ti. Nu ringum tak chu a nih. En ta, a pasal carpenter-in sinthaw thingrem siemtu a fak zawng, thingrem siem a fak zawng. Isu seiin a khawvel a fang lai khan, Isu an deusawna kha, a pa khawm thingrem siemtu naw maw ta, a pa hming salin Isu khan an deusawn. A rawngbawlna kha. A pa, a naupa Isu zarin, Joseph, Isu zar, a pa Joseph chu hmusitin um sa pei. Isu nungzuitu le Isu buoipuituhai hi an tla tla lo hai khawm aw, min ṭhat an hlaw bek bek le, dembur an ni zing le ringtuhai hi chu. Hi thil thei Lalpan ring mi ṭhangpui thar raw se. Dembur an hlaw si. Joseph hai nupa khawm lungsiet chun um tho a. Ka nuom chi chun dal thei kei ang ni che lang. Mari khawm kei ang ni che lang. Mari khawm mi tu lai nuom ni hai ni che a sina chun nuom chi dal thei. A nu le pa chun dawrbawi nu, ama pa chu thingrem siemtu a to lang nei bek bek naw raw ta. An la kil rawi naw. En ta, khuo tlangval hausa tak tak nei tak tak an tam, an tam an naw bawi nu til thei. Ana Joseph chanchin Bible en chun, ei en chun, tlangval fel tak, lungril tlawm tak, Pathien ṭi mi, ti ni pei ni chu Pathien ropui raw se. Joseph khawm chu lungrila Pathien thu ngai, ma a nuhmei haw Mari khawm chu lungrila Pathien thu ngai to zing, nuhmei thienghlim, nunghak thienghlim. Pathien ngaisak, a lungrila Lalpa tieng lungril pe zing mi a ni leiin. Mari kuoma chun vantirko khan iem a hril le, Pathien ngaisak zawng i ni chu ti ta te. Lalpa ngaisak zawng vawizan hi ni hai ei um ve am aw ti hin ta. Pathien ngaisak zawng ka le chawi. Pathien mi biek tlak le, Pathien inlar tlak zawngin, ei lungril ei ngaituo le, Pathien tieng ei pek am aw ti hi. Zawna le, tak a Mari a khawm hmu ding a nih. Le ka tieng pang fe khel nawk ka ti, sei tur ding. Bible hi aw, ei hang sui, hang sui a mak tak a nih. Abraham chu Pathien a ko suok lai, chi ropui taka siem ka che, nang malsawmna ni raw ta. Nang hnam tieng la thaw ve na ti lai khan. Ama inthawka chi la hung suok ding Isu Krista an sam lai. A naupa Isak a hung hlan lai khan. Abraham i hnung tieng hma ti lai, beram te hnung tieng hma ti kha, hnung tieng hma kher kher kha chu. A thi hnungin Abraham um ta naw hnungin Isu Krista a hung thi ding kha, an entirna kha ni chu, a ni ang kha chu. I hnung tieng hma rawng ti kha. Kha lai khan Abraham a inthawk khan hnung tieng hma la hung ding hlim thla, la ni lo a hlim thla kha a ni. David a ruok khan chu, David ruok khan chu. Thisena hung siem an tluk khan David a khan David naupa tieng inthawk khan a hung ṭan. Nang rila ra i ṭhal ve an thawkin hung ti ta na. David a chun. Lal David chun ṭhal, a rila ra ṭhal ve an thawk Isu Krista thisen kha thlatu. Chuleiin chun Abraham naupa, David naupa lo ti ding a ni hrim an ti kha. Bible-a kan ti. Abraham-in Jakob a nei a, Isak a nei a, Isak-in Jakob a nei a, Jakob-in Juda a nei a. Jakob-in nau 12 a nei a, Reuben, Simon, Levi, Juda, Isakar, Zebulun a nei a, a nuhmei Rakil le khan Joseph le Benjamin a nei a, Rakil suoknu Bilha khan Dan le Naphtali a nei a, Lea suoknu Zilpa khan Gad le Aser a nei a. Kha lai khan Juda chu nau pali laia mi a na. Simon, Lea nauhai lai, Reuben, Simon, Levi, Juda um a. Kha kha Juda kha nau pali lai mi a na. Isai, Genesis bung 49 chang 10 chun Juda-in lal hmang bo naw ni ta. Juda khan lal hmang bo naw ding thu um a. Genesis bung 38 chang 9 chun Juda chu a unauhai lai inthawkin a fe hran a, an sie hran a ti thu ei hmu chu. Hi hla siemtu ni lo kha, Lal Kharhranram kan chuongkai aw a lo vang dang bik ngei ta. Juda chu chi hung suok ding, chi thla Krista hung pieng ding lei chun Pathienin Juda chu a khar hran a, a sie hran ṭan a ti thu ei hmu ni chu. Pathien ropui raw se. Vawizana ringtuhai hi, Lal Kharhran, Lalpan mi a sie hran a, Lalpan mi a sie tum ding ni pha pha chun khar hran an ni hrim hrim. Laibung chi le puon ding sie hran an ni hrim hrim. Chu chu, chu chu min chuktir nuom a ni chu. Juda chu a sie hran a, khar hran a um chu a um ni chun, a fe ni chun, Adullam mi Hira a zu bel a. Adullam mi Hira a zu bel chun, chutaka chun Kanan mi Sua naunu, nuhmei a zu nei a Kanan mi. Chu chu nu le chu a pawl ta. Nau pasal Er a nei a. A nei nawk a, Onan a sak a. A nei nawk a, Sela a nei. Juda in lal hmawl a bo naw ding thu Pathien thu tiem chu. Juda chi ngei, khan Juda in lal hmawl a bo naw ding ti Setan a hriet nawk ṭhak naw. Hmelma Setan a hriet tlat leiin. Juda chun a naupa Er nuhmei ding chun, nuhmei hmel ṭha tak el Tamar chu a nei pek ta. Nei rawh a ta, nei tir. Hnung chun, Er chun, nau a nei ding chun, a nuhmei chu chi a thlak nuom ta naw a, an rai nuom ta naw a. Juda chi chu thi ṭan an ta. Pathien thu tiem, Pathien thu tlung chu, saw thil thaw leiin hung thi ṭan ta. Chuonga Lalpa chu a lungril a na ta a, Er chunga chun, Juda naupa Er chunga chun Lalpa lung a se ta chun, Er chu hring a lak. A tawpa chun Onan kuoma chun hieng hin a hril a, en ta, i nau i upa chu a thi ta. Rohrotu unau ti upa tak rohrotu an thaw la, a min i upa ai aw la, i upa nuhmei khu pawl nawk rawh ta. A ṭha hrim hrim. A upa nuhmei chu lungawi takin a pawl a, Onan chu. Tamar khom chu a pasal um ta naw hnung khom chun a sam chu pasal a nei nawk a nih. Mo fel chu ni hrim hrim. Mak ve tak a hang pawl nawk a. A upa ang bawk chun Juda chi chu a unaupa, uhai chi hang tlak ve em em chu ta lungril a nuom ta naw. Chi a tlak nuom ta naw a, nau an nei tir nuom ta naw a. A lungril chu, Pathien lungril chu a lo na nawk ta. Pathien chun Onan chu a hring a lak nawk. Juda chi Krista chi hring, Krista chi hring a pek a, Krista sienga ding chi hring tak te chu, chu chi hring chu sukhring nuom lo a, sukhlum zing unau an ni leiin an hringna chu khawvel hmu ding um ta naw hrim hrim. Vawisun Krista hung sienga, Krista hung pienga, Krista chi hring enkawl mek hi sukhring nuom lo a, a sukhlum zawnga, a suksiet zawnga kalchawituhai Lalpan insung, chu insung, chu mi chu indoi ve naw ni. Hi hi Lalpan ring mi ṭhangpui ṭha raw se. Chuong ang insung chu Lalpan indoi ṭhak naw. En ta, a naupa Sela hlak ṭha la naupang si. Tamar hi chu ro ropui a, nuhai copy ro aw. In pasal an thisan cheu khawmin copy ro. A ropui a Tamar hi. A naupa Sela la dam an naw a ta, Sela hi puitling si lo le si la hang ro ta. A naupa Sela chu a puitling ding a sawt sina chu ringum takin Tamar a nghak. Chuonga Juda chun ngaituo ngaituo chun, Er a thi ta bawk, Onan a thi bawk, a thi ta bawk. An ta sawl naw den naw chun ka naupa Sela hi a thi ve a ti ta. En ta, naupa Sela hi a naupang si a. A puitling lo na lai in tieng lo fe pher ro, kan lawi ro ta. Tamar chu in tieng an lawi. In tieng an lawi hnung chun, meithai silfen chun Tamar chu an bel tak char. Hmer rawng khawm a beisei naw. Pathlawi zei khawm a zawng chuong naw. Tlangval zei khawm a hne a mel chuong naw. A tar kupa rawl a khan lungril um tak thla Lalpa ropui raw se. A hma zuk ring um lawm lawm de. Juda chi hung suokna ding nghaktu Tamar chu inpak a um de, Lalpa ropui ṭha raw se. Vawisun Lal chi hung suokna ding Lal thu hi ngaisak ei tiu a. Lal thu hi ringum takin ngai ei tiu khai. Ringumna umtuhai chu Lalpan a hnasan ngai naw a, chi an pai nawn tir hlak, Pathien ropui raw se. Sam number 31 chang 23 ei chun, Lalpa chun mi ringum mi chu a humhim a ti chu. Tamar hi mi ringum a ni tlat leiin Pathien a humhim hrim a nih. Lalpa chun mi ringum mihai chu a humhim a tih. A humhim hrim a nih. An la sin naw hrim hrim. Nunghak tlangval khawm ni inla chuong chu ni tho. Tamar le Juda, Tamar le Er le Onan inkar khawm chuong chu ni tho, tulai chu. Onan le Er lungril ei hawi ka ti. Nau nei pei si lo. Nunghak suksie zing lo. An thienghlimna sukparche zing lo. Nau nei pei si lo a. An nau tlangvalhai mi nauhai lungril a sukna ringawt el. Khawvel chu aw hmangaitu lem nei thangzai tinin khawvel chu hmangaina lepler chu a ni ve aw. Er le Onan anga hmangaina lepler chu a ni ve aw. Tamar chun ringum dam a tarpu par chu dal se ngam lo ringum takin a pasal Er chu nei hmasa phawt a, a dawt a ringum takin se ṭhat loin hmangai takin a sam Onan chu pasal chu pawl nawk a. Khawm chun hmangaitu an tling zo lo ve ve. Khawvela ei ngaisak le ei hmangai ei ring zo takhai khawm lungril natna ei changtu tho. Tlangval tam takin nunghak an be suol a. Nunghak tam takin tlangval an ring suol a, an be suol ruk reng. Nupui tam takin pasal an nei hnung khawma an be suol a, pasal nei. Papui tam takin nuhmei an nei hnung khawma nuhmei nei an be suol a. Leng naw lang, zawng naw lang, thim naw te tia khawvel ṭawngbau a va tam lawm de. Sirna vawng, sirna vawng si. An be suol ruk. Lungsiet um e. Ana chu Joseph le Mari hai, Mari hai pannu pakar hi chu insir ni chu nei naw hrim hrim. Anni inkar palai chu vantirko a nih. Mihriem kara palai ropui tak chu vantirko. Mari le Joseph hai kar va lawm lawm de aw. Pathien ropui raw se. Ei ngai chu ke ro vai mai zawng nang mi nei sam mi mi. Mi pe ro palai chang roi ta. Ei ke ro vai le ngai zawng, nun lo ngai zawng pei ta. Chu chu khawvel nun. A bul ta khawvel an ta hrim. Hi, ni sa tai um el. Biektu pa la ro zun chu ka. Tla ka zu um a. A nun zui, ṭhuoi kai ro ta. Ni raw se ka ta, a nun zui, a nun zui. Hmar khawlien, kan tlung man hotel a pu kan fak ta. Spoon naw chu fak thei, a zu ti ma. Tla ka zu um a spoon a poimaw ta. A kut kha ieng ding am a ti man ka hriet naw. Spoon naw chu ka fak thei. A standard hrat khawp el. Kum khat vel um tling sien la chu ka hriet ta le tin thlawn a fak. Nu pa pu pa ro ti. Kum la nu khat. A nau kha kut a nei maw. Spoon khir khir. Chu chu ka lungtum naw ka Imphal kan tlung tawm in pu fa ei ko ka ti ko ka ta. Ka lang lut a. Spoon mi ni pek ro ta, ka ni nuom ta lo, ka hnam ta. Spoon a um naw lei khan an thunga fa ka tumna um char char sawl ta. Nuhmei sa. An hnam thei ki chaw sa kei hnam an hnam. Sawl ta. Mathai bung 14 en tu. Herod naunu, Herod naunu zuk lam a. A lam thiem a mawi ta lo a, a mawi lo lo lei khan a pa chun zuk en a. Bawinu, i lam thiem ta lo, i mawi ta lo, i mawi em le, i lam thiem em le, i dit dit mi ni ro ka ram zat le, te te che ti lai chun. Herod naunu chun ieng am a hril le. Hi tlem dak chunga hin. Hmangai Johan lu chawi ro. A ti man an ṭhawl, ṭhawl, ṭhawl. Johan chu lu tan inla, hi tleng hin chawi ro ti. Hi Herod naunu hi a ropui naw, a hmel ṭha lo, a thei ta zo naw, a hming an sang a, a hmel ṭha lo pawng lien ta khan. En tum, a malsawmna kut le ke hai kha chapona a hmang a. Thisen insawmnain a hming ropuina kha a hmang el a nih. Tuna ṭhalai tam tak hi, ei Facebook, ei WhatsApp, ei thil nei, ei thiemna hi, chapona le mihai mit khamna hun le mi hmang zo ta khawm hi, a na to an ta. Ei hre thiem ka hril nang chu. A poimaw. Tua Christmas khawm en veng veng ro. Isun hmun chang lo, eini ei thlalak tam naw hi, ei Facebook hai, ei status hai. Isu hmel mawina hmu loin, eini hmel mawina, ei ka number nei han hmu man tam. Lalpa chanchin, hmun le ram nei loin. Bu far a ka ti khawmin chu ruo chu far nuom tak tak lo. A nuor vel a na, pasala mi sawm a nih. Tu fa ding hi ka ruol ni fa ning ta ka ti a pek. A fak u chun spoon bu fak thei chu. Chu lai chun ka hal chu sap khawmin, officer khawmin. Bible-in kut sawl le bu fakin mihriem a sukpawr che naw an naw nih. Lungrila inthoka hung suok hai mihriem a sukpawr che naw nih. Kut sawl le i nuom sing sang pawr che ngai naw ti Pathien thu. Mi le in si naw chu i um dan hi khu. Ka ta ka vo mi. Beidong chei le aw. Khawvel an ta hrim, khawvel an ta hrim. Chu chu lei chun Mari hin Lalpa ditsak, Lalpa lawmthlak dingin a nunghak a ṭhat lai hun Pathien ta ding hun le ni a hmang a, Lalpa lawmthlakin Joseph khawm a hun le ni a, a Lalpa hmang thlakin a hun le ni a hmang zo a. Lalpa an kar chun thlantu hung pieng, hung piengtir an chu Pathien ropui raw se. Hi, vawizana, he, pawisa intumhai khawm kha. A piengthar ta, piengthar hma mi ang hril la, a lawm kher ta ti ka hril naw. Khi tlang ke mei nei lai khan a zuina ṭawngṭai thang lin vung. A tak tak ka sana bei nasa zie dang thil le. A piengthar hma mi na khi ma tla dum lai zuin thu hril suk naw kai hi. Unauhai Sodom khun ta, Sodom le Gomorrah ta. Si mei tiu ta, ka pi hmel hlak khan mi lo support. Lalpa, John Robert in Roma kotan poi a nih ṭawng sa ṭhangpui ta mi lo ṭawngṭaipui te mi sawm. Lai kan zana, khawlai dinga thuhril kan hawk lai khan a. Hi eng nu le a u nu, Tlanglawm Kim kha a hung a. Ka pi nang ko, Ravi ti ni ta min ko a. E le, oi, boi ta pi kua, boi zan ka ṭawngṭai te cha maw ta, kan lem thang le mong zui na ta te. Ka ni ma phu ye ta, a phu to ka le. Ka phu sa ka ni, ka phu sa. Hril, e ma na ka hril tum cha. Pathien an nei ta, an nupa Pathien an bel a. An kara Nazareth Mari le Joseph kar Nazareth Isu pieng khan, an nauhai chu dawn hung pieng ta lovin, Lal Isu hmel an hung pieng a, Lal Isu hausakna an hung ṭawm a, Pathien ropui raw se. Vawizan nu le pa khawm an hnu ṭhak naw, Pathien bel ei tiu khai, Joseph le Mari kara chanchin ṭha hring ang khan, in nupa kara chanchin ṭha malsawmna hring ding a nih, Lalpa ropuina chang raw se. Hi hai nupa kara inchuk tam tak um. Le Tamar hai ka hring ta la ka sei ta lo ding ka hring si. Juda lal chi mi huoisen Tamar kha tu en tu um. A ba Sela upa ta ngak char sa ba ni kha. A ba zuk ring um lawm lawm de aw. Sela chu hung puitling a, hung upa ta phing chun a naupa nei tir ta naw ding ti hriet phing chun Juda-in Tamar chu, Juda chu Hira le, Adullam mi Hira le kan Timna khaw beram hmul vaw ding fe lai chun, en ta, i tar pupa kha Timna khaw beram hmul vaw ding fe ti hriet phing chun, a meithai a silfen an hlip a, nawchizorin thuom an thuom a hiengin, Imna lam, Imna lam pe, Imna khawlai khan an lampui sir rawn ṭhung a hi nawchizor rawn ṭhung. Juda khan en veng veng nawchizor sana ma pan nai. Lunginsiet takin ka zarpui thei hi che a ti ta. Bible en ro, lunginsiet tak. Lunginsiet takin ka zarpui thei hi che ta nawchizor sana. Juda Tamar kha a lungril hrim, a tar pupa, a tar pupa, Juda chi thi hi Lalpan a man ro de. Juda chi hring naw a ti, Krista hi pieng naw a ti hi Lalpan a man ro de, Lalpan ropuina chang raw se. Tamar a monu Tamar a lungril chun Lalpa sin hung thaw ta, nawchizor silfen thuom chun, Juda chi hringna ding lampui chu Lalpan hung dap chawp el an ta. Pathien ropui raw se. Tawpa relna hmangaina a zuol deu deu. Uire chu he nawchizorhai puon sinin a tina. Uire chu he nawchizorhai puon sinin Krista chu, chu nawchizor silfen thuom chun Tamar chun Lalpa chu a mizie hung suklang a nih. A pui ṭel ṭel khawp el. A lei mi zarpui ding chun ieng am mi pêng ta ti la chun, kêl pêng ka ti che. A le kêl chu ka hmu hma po a ding ieng am maksan pêng ka ta ti naw ka, ama ui a far. Ama chun kut semi, kut namna, chu chu Inkhat nina po po, utnamna chun nina po po, inṭawm, inkima inkim, nu nina ut seng ni chu. Pek ka che. Chun i kawng hru, i kawng khitna le i fung hrawl le lo hrawl ka en ma po a tin ta a ni. A chuong a zalpui ta phing chun chu chu a kut sem namna chu a chawi ta. Juda chun a lal nina le a inkhat pa nina po po chu a monu Tamar kuta chun an hlan ta tina ni chu. Ei man thiem. A monu Tamar chu nawchisawra a ngai nu kuoma chun a lu nina po po an hlan ta tina chu. I man thiem. Nawchisawr nu kuoma chun a kut sem namna, a hotu nina, pa nina, inkhat pa nina, a nina po po chu an hlan tina chu. Ei man thiem maw? Ei man thiem ei hril dan chu. Chu chu ni, vawisun ni Krista thil tum chu. Krista ngei khom, ama chu nuhmei tlawm taka hungin, a lal nina po po hung maksan, ama chu hriema hung umin eini chu hriema hin mi sie kai tina ang kha. Korin lekhathawng pakhatna bung 2-na bung 8 chang 9 en chun, ei Lalpa Isu Krista lunginsietna chu in hriet a, hausa sien la khom nangni lei ngeiin a lo rimsit a, a rimsitna leiin in hung hausak thei ding a ti chu Pathien ropui raw se. Lalpa chun a kut sem namna chu a mi hlan pei a, ro nina kut sem mi pek pei a, thiempu ro nina kut sem mi pek pei a, Pathien ropui raw se. Lalna nina kut sem mi hlan pei a, misuolhai kuoma. Chu chu Pathien thil tum a ni chu. Juda kha kut sem namna pek tak kha a thil tum a nih. Hi hai chanchin ei sut dan hoi ka ti thei ni. Aw, ka ngaituo hoi ka ti thei. Saw naute chun a ruolpa Adullam mi tir chun nawchisawr kha kel ka pel tir ka ko le hmu zo ta lo. A hmu ta naw ding chun a monu Tamar chun rai a, thla thum a hung pai hnung khan a khuo le tuihai an dem tak tak a na Tamar kha. Juda kuoma chun en ta, i monu kha maw, tlangvalin an rai a, nau thla thum an ta pai, chu chau chun le, saw nau kha pai ngen ngen awn ta, a siet zawng matin an hril ta a. Hi lai a zalpui nu ni ti ka si lo. A monu chu thu a pek ta. Ṭhuoi suok inla tuola raw hlum ro, a ti ta, Juda chun raw hlum ne, raw hlum order thu pek a. Ṭhuoi suok inla raw hlum ro ti phing chun, raw hlum dinga ṭhuoi chun, Tamar chu raw hlum ding a ni ti a hriet char chun, nuhmei pakhat kuoma chun a tem, pakhat kuoma chun a tir a, hi kut sem chawi la, hmawl le hrui chawi ro, hi neitu pa nau a ni ka vawn ti ro ta. A monu Tamar chun mi tir a, fe feng feng raw hlum dinga ṭhuoi la chu. Hi neitu pa nau hi ka vawn a va ti chu. Ana, raw hlum ding ti te an ti lai zinga nau, a nau vawn, an raw hlum nak chun a nau khan raw hlum ta ding an bawk si a. Huoi chu huoi sen chel chel khawp el. Hi neitu pa chi nau hi ka vawn va hril ro ta. A va hril sa chun Juda chun kei nekin va maw. Chu a pawl bak chu Juda chun voi khat khom Tamar chu a pawl ta naw ti. A ropui a, ti a. A mak e. Juda chi ta en leiin ieng anga thi ding rel sien la Juda. Ieng anga that ding le raw hlum ding rel sien la khom. A monun a chi pai tak khat lei chun iengtin am raw hlum chuong a ta. Vawisuna Krista chi hring pai hai. Tuia thiemna min changtir bik chuong a ta. Pathien ropui raw se. Thiem min changtirtu Krista nei thla dan naw. Kha lei khan hienghai Bethlehem khuoa fe a, Mari le Joseph hai khom, chi hring pai, chi pai an leiin, khuolbuk a chan leng naw ti hi te. Inleng naw hai sien la khom, inleng ve naw hai sien la khom, chi hring pai tu an leiin an ta ding chun thlamuongna lungmuong ta hrim hrim an. Chuleiin chun Juda lal chi pai tuhai, lal lampui an hoina bek bek um naw ti Lalpa ni renga chanchin thu ka be sa.